Dans la septième partie de ce tutoriel, nous allons faire un petit aparté très rapide pour vous montrer ce que sont les actions avec la directive use. Alors, comme vous pouvez le voir ici, les actions sont recensées comme étant des éléments, donc enfin au niveau des éléments, les divs, les H1, etc., donc les éléments du DOM, les éléments de lifecycle, donc mounted, etc., et ce qui va nous permettre en fait de rajouter tout simplement des fonctions, des fonctionnalités au niveau du composant en lui-même. Ce qui va être intéressant pour nous, c'est d'implémenter un une espèce de compilateur, on va appeler ça comme ça, hein, même si c'est pas le meilleur terme, de style qui va prendre des objets JavaScript et les ajouter dans les variables CSS de notre élément. Alors, hop, on va exporter la fonction principale qui va se nommer styles, qui va prendre en premier argument le node, donc le nœud en cours, et les styles à ajouter. Et on va définir par la suite une fonction setCustomProperties node style. On va retourner également les éléments du coup du lifecycle de notre nœud. Donc on a un update, on a un destroy, vous pouvez le voir juste ici, hein. On ajoute des event listeners à ce niveau-là. Et au niveau du destroy, on les remove. Nous, ce qu'on va faire, c'est que lorsque notre composant va être mis à jour, nous voulons mettre à jour les styles. Set custom properties node style. Alors, notre fonction set custom properties, on va prendre node styles. Et ce qu'elle va faire en fait, c'est qu'elle va convertir nos objets JavaScript en une longue string qui va pouvoir être mis dans notre nœud. À la manière de ce qu'on avait vu précédemment dans le Jellyfish, si je ne m'abuse. Oui, oui, voilà. Donc de cette façon-là, avec les deux tirets avant, la size et puis sa valeur. Enfin, la size, la variable CSS et sa valeur. Donc on va prendre en entrée les éléments du style. Donc object.prise, voilà, donc key value, ça prend la clé et la valeur. C'est exactement ce qu'on voulait. Bon, for each. On va déstructurer, on va prendre la clé, la valeur. Et ce qu'on va faire avec cette clé et cette valeur, c'est qu'on va les rajouter directement dans notre nœud. Avec le style, set property. Les deux tirets qui vont bien pour le CSS, le nom de la clé et sa valeur. Hop, on va changer le nom ici, style, on va rajouter un S parce que style c'est déjà réservé au niveau du DOM. Une fois que l'on a ça, ce qu'on va faire c'est qu'on va retourner dans notre, par exemple, c'est lequel qui a besoin, dans notre row. Donc si vous remarquez dans row ainsi que dans data grid, je n'ai pas mis de style encore, c'est parce que je voulais d'abord implémenter cette fonction et la rentrer dedans. Donc au niveau de notre style, nous avons besoin de certaines valeurs. Nous utilisons un display grid en fait pour gérer, puisque c'est un tableau en dimensions, ça me semblait tout à fait opportun d'utiliser grid. Et pour définir le nombre de colonnes, en fait, on va utiliser columns qui va être directement récupéré depuis grid columns. Grid columns qui est, si vous vous rappelez bien, cette longue string avec pour chaque colonne leur taille. Donc c'est pour ça qu'on prend l'accumulateur, qu'on reduce et que eh bien, pour chaque colonne on ajoute la taille. Et 75px, donc c'est la valeur initiale et ce sera donc celle de notre première colonne, celle qui contiendra le numéro des lignes. Donc on a var columns. Ce qu'on va pouvoir faire du coup, c'est ajouter use style, c'est comme ça que ça s'utilise au niveau de notre première div, donc celle qui a une classe row. Use styles égale
Et là, on va mettre la variable, comme on l'a dit juste avant, columns, qui aura pour valeur grid columns. Là, il n'est pas content parce que styles n'existe pas. C'est normal. Pour l'importer. Et puis utils. Hop. On va mettre tous les utils ici. Voilà. Donc il nous manque la height. C'est pourquoi on va utiliser un nouveau fichier qu'on va l'appeler constante.js qui va contenir toutes nos constantes tout simplement au niveau des au niveau vraiment des tailles. Donc on a la taille de la colonne qui sera par défaut à 300, la taille de l'index de la colonne qui sera à 100, la hauteur de chaque ligne qui sera définie à 75, pour le header spécifiquement et pour les autres lignes aussi. Le nombre maximum de lignes que l'on souhaite voir à l'écran, ici ce sera 8. Pourquoi 8? Parce que tout simplement au niveau de la taille de mon écran, 8 c'est ce qui rendait le mieux, mais ça vous pouvez le changer. On pourra aussi, on va supprimer ça, ce sera pas nécessaire. Rows container max height, donc du coup la taille en entier de notre data grid sera le nombre de rows visibles multiplié par leur taille classique. Une fois que l'on a ça, on retourne notre data grid et on importe ce fichier de constante. Une fois que l'on a ça, et ben on remplace au niveau de l'accumulateur le 150 et 75 par les valeurs avec une interpolation plutôt cool. Index column width, c'était ça, ouais, exactement. Et là aussi on va pouvoir ajouter le style avec le use style. Donc là on aura besoin pareil des colonnes, donc des colonnes header OI. Donc là ce sera au niveau du container, pareil que tout à l'heure, use style égale un objet avec les colonnes et header height qui aura pour valeur header OI plus l'unité, les pixels. Là il nous dit oui mais style ça n'existe pas. Tranquille, on va le chercher ici. Hop, on va mettre le petit point virgule. C'était où déjà? C'était là? Non, c'était là. C'était là ou c'était pas là? Alors là, il est un petit peu plus content. Alors là, on a fait beaucoup de changements, on n'a pas vérifié que ça fonctionnait, donc restez un petit peu avec moi. Ayez confiance, normalement ça devrait le faire. Une fois qu'on a tous nos éléments, on retourne dans l'application et là, on va pouvoir mettre notre data grid. Alors pour ça, on va faire un petit peu de CSS. On va mettre un main. Pop, avec les éléments relatifs au file. Donc on a file upload et puis tout à l'heure on aura file download. Et notre data grid. Hop, qui n'a besoin de rien puisqu'on utilise les valeurs du store. Ok, ça me semble pas mal. On va quand même importer le data grid. Data grid, voilà. Ah, j'aurais pu mettre des meilleurs noms. Vous mettrez des meilleurs noms hein, si vous avez la foi. Et le style. Alors, pas ma partie principale, je suis pas designer, mais bon, ça fait le travail comme on dit. Display flex, global button input. Ok. Alors, là,
c'est le moment où on pleure du sang. Il ne se passe rien. Alors, il se passe rien, c'est quand même curieux. Pourquoi j'ai 3 fois cet élément? Est-ce que je vais remettre les warnings? Non, c'est pas ça. On a mis un if CSV store. Et on va faire un petit subscribe. On va voir ce qui se passe. Hop. On va supprimer exactement celui du store. Hop. Tenez, est-ce que ce serait pas tout simplement à ce niveau-là? Donc DCLF c'est Docker Compose logs-f, donc c'est tout simplement pour avoir le log. Alors ouais. Ok, on peut pas faire comme je voulais faire, c'est pas grave. Je sais quel fichier, celle. CSV store. Est-ce que tu préfères? Ah ouais, je peux mettre défaut ici. Voilà, là t'es bien. Cannot read property reduce of undefined. Data grid. Effectivement, c'est pas grid columns, hein, forcément ça n'existe pas. Grid columns il est ici. C'est les colonnes directement. Nul. Wow. Amazing. Ok. Donc on a nos éléments, on a bien 2 lignes, on a notre header, bref, génial.